De Baurekrieg vun Paul Münch, siebter Deel, de Junker im Kloschterschutz. Es is also doch so, vun Loscht, de Jörg is grad erufkomm uf de Berg un hot gsat, s wär ganz gewiss, dass es in Wirklichkeit so is. Er kennt's uf sei Gewisse sage, er hätt en gsehe mit eigene Aache. Er hätt de Junker selwer gsehe bei Zeskem im Kloster Heimbach drin. Sie hätten ihm Schutz versproch, die Brieder. Was, is des wohr, die Johanniter? Die Herre un Paffe helfen sich halt. Sag, weeß es de Heiner? Weeß es de Alt? Do kummt de Heiner mit lange Schritt. Die Bauere sin still, er geht in die Mitt. Ehr Bauersleit, ehr wissen, wie's steht, un wissen a, wo's jetzt anne geht. Jetzt weh eich, ehr Klöschter, jetzt weh eich, ehr Paffe. De Bauer weeß sich sei Recht zu verschaffe.